Dinding atap papan kayu buah. Töbi wowöli nukha, wati paru mena. Tola mena mi falani, bai sadöfi. Töra, bisa önö fakhe, lö ni'ölima, nukha bala di töra si. Ya, ini nukha gua ada, baru ada si. Sedangkan baba nu fatunga mungkin le solu di kafe. Nukha mama nu si jami, bali laba ai. Baru tali mau lima, bo, apa cidu, ba, sidu, gini dong, ni wa, ma, ba, ono fakhe, le solu di kafe. Na mofökhö, Pak, solamö ya'ami ba berobat, maksudnya ba puskesmas. Tenga ulu si nai, le pernah berobat raka, ya, te ba jauh fakhe, ya, te sa'i. Mane lawa mane witr sera kalau kalau mane nau kana lo. So kartu sehat. So satu ba. Iban mampu. Ada so kartu sehat. Lalu ini mimi ke rumah sakit. Apalagi kita tahu bu, iya suti. Banyak yang menana tulang batu menana tahu itu beli. Cuma ini dafa atau sas. Tenga ke itu tuh tahu itu mana mana. Bersorot. La fa tosasa zi so ya'o to. Tenga fa kai. Ba. Na so batu ba. Moroi khömi ba. Ba te saoku ya mena.